Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms. Excuse me, brah. You're excused. Men shıǵıp keteyin qasıńnan. Tak, jigitler, mine, уже kúndegisi kúnde óz waqtında endi. Qalay endi, jigitler? Endi sizler úlgere almaysızlar ǵoy. Bizler a tak baslap jiberdik qoy mında. Al, kiriń, al, jigitler, al. Ayttıq qoy, jigitler, kúnde как qollasańızlar. A tak bizler waqtında tayın bolamız. Qalaysıń, Ripay? Jaqsı. Shúkir, qalay jumıslar? Admin baslay qoysa, admin? Bálkim Ritba shıǵar. Ritba kázir da. Aw, Ceza ashılıp ketti, Ceza. Ceza уже ashıldı. O, qalay, harma, harma. Anda, jigitler, bar bolıń, bar bolıń. Almasızlar ma? Bárshege assalawma áleykum. Sizler menen Extraction Game kanalı, jigitler. Mında kommentator Ritba. Tak, birinshi kim kelgen? Sigma Girl. Tez baslańızshı, otıra bermey. Da, basladıq, jigitler. Sigma. Tez baslańızshı, otıra bermey. Da, basladıq, jigitler. Hám qızlar, tezirek bolsa jaqsı bolar edi. Da, basladıq, jigitler. Bastaǵı kommentlerdi oqıp shıǵıp atırmız. Assalawma áleykum. Orazalar qabıl bolsın, brat. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Orazalarıńız qabıl bolsın. Как казахский? Не казах, что там? Sigma Girl say, I love you, Tommy. Wait, Tommy, что там? Meyli, Qaraqalpaqstanda. Assalawma áleykum, brat, bola ma, jigitler? Wa áleykum assalam. Brat, jigitler, mine boladı. Bolıp atırıptı, Baxtiyar Orınbaevta. Usı da bastaldı. Qalaysıń, jaqsı. Harma, удачи, bar bol. Da, Ceza. Basla, basla, qaldıń. Dawıs qalay, jigitler? Hámmesi saz ba? Ornında ma? Da, уже ashıldı. Sizlerge qarap otırman, jigitler. ID parol taslay bereyin ba? Baslap jibereyin ba? Tak, tezirek baslap jibereyik. Waqıt jibermeymiz. Tak, tak. Birinshi match. Mına. Birinshi match Erangel. ID. Давай, jigitler, oǵan ne, 20-ǵa jetkizip jibereyik qáne. Layklarda. Bir. Start. Tak. 21. Tak, 20. Altı. Tak. Jigitler, tezletemiz. Ебать. Что там, jigitler? Нормально ma? Bári jaqsı ma? Ramazan ayı, jigitler, qutlı múbárek bolsın, tutqan orazalarıńız qabıl bolsın. Tak. Так. Да, уже jigitler baslanıp ketti. Чё за стрим ǵoy ne? Стрим qayda? Стрим, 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 стрим. Связь. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Всех. Так. Tak, jigitler, tezletemiz. Jańalıq ǵoy, birinshi márte erte baslandı ǵoy da, jigitler, jańalıq. Men ózimdi hayran bolıp, jigitler. Kettik, kettik, endi kiremiz. Tezletemiz. Iya, jaqsımısız, a, boladı, sharshama. Vas, Samanbay, от души. Assalawma áleykum, всех. Wa áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Endi sizlerdi júgirtemen, jigitler. Endi úlgere almaysızlar. Strim erte baslandı. Kúnde erte baslanbaydı. Da, sizler qolladıńızlar, jigitler, sizler qollamasızlar. Qalay erte baslanbasqa? Iya. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Tezletemiz, jigitler. Tak, 5 minut qaldı. Birinshi match baslandı ma? Уже 4 minut. Tak, tak, tak. Hám barlıǵı, doslar. Tezletemiz, tezletemiz, tezletemiz. Tak. Tak, mine, jigitler. Qalay, brat? Jaqsı. Qalay, amansızlar ma, jigitler? Texnichniy awqatlanıp atqanım ǵoy, jigitler. Strimge áwmet, raxmet. Kakachi PUBG. От души. Da, hámmege áwmet, jigitler. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Tak, baslaw kerek. Waqıt boldı. Kúnde usınday waqıtta boladı ma? Da, jigitler, kúnde usınday waqıtta boladı endi. Sol, jigitler, go dep aytıldı. Endi baslaw kerek. Házir baslanadı, jigitler. Mınday baslandı, aytqanımızday. Tak, jigitler, уже baslandı. Tak. Уже barlıǵı ornında. Tak, bizde kimler bar? Bir sekund, jigitler. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Tak. Уже kill есть. Baslanıp tur, jigitler, strim, a? Sayaza. Tak, tez onda jalǵastıramız. Arǵı zavodqa bir adam tústi. Tak, mına jaqta jáne stream otırıptı. Kórseńizler boladı. Ózimizdiń kiber игрок. Tak. Mına jaqqa qoyamız. tak, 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 tak. VG. Tak, Muhammad Aziz keldi. O, Muhammad Aziz, чё там? Wa aleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma aleykum. Esińizden shıǵıp ketken bolsam kerek. Yaǵaw, Muhammad Aziz, bizler kim bolsa hám, jigitler, qollaǵan aǵaylarımız, ázizlerimizdi hesh qashan umıtpaymız. Al, bul jerde Venus Gaming Fight. 13 sport igrokları házirde minusqa ushıratılıp otırıptı. Al, FS, Friendly Stance, al, TG. Bilmeymiz, jigitler, TG qanday komanda. Al. Bizde fight kimde? Egzide ma? 13-te ma? 13-37-de ma? Heroda ma? Yaq. 7M-de ma? 13. HR. Qarapayım Qarekeń, jigitler. Tak, VCF eSportta ma fight? Qayda? Чё за? KR, bizde KR Qaraqalpaq. Da, júdá old komanda, jigitler. Aha. Korol. Da. VCF, kórsetemiz. VF pa или VCF pa? Zafar, Jumabaev. Aktiv otıramız. Qollap otıramız. Barlıǵı ózimizdiń kiber igroklar. Kamaldin fight. Чё за Kamaldin? TG, VG. Aha, kimlerden bar fight? Tak. Da, Ryzen. A, Zayzen, Live, Dáwlet Farxatov. Tak. Da, full komanda bir jerde jaylasqan, al bul jaqta jalǵız. 13-37 igrokı, Konor. Akajon, ming bor uzr, negadir YouTube'ga kirganim ham vaqtim bo'lmadi da. Ничего, Minecraft. Как, Muhammad Aziz. Zıyan joq, bizler usı jerdemiz. Kelip xabarlap turǵanıń ózi bizge úlken quwanısh. Raxmet, от души, Muhammad Aziz. Eń birinshi, jigitler, strim qashan baslaǵan bolsa, sol waqıttan beri bizlerde aktiv Muhammad Aziz degen. Júdá, júdá aktiv bolǵan. Birge kóterildik ǵoy sol waqıtta. Bar edi ǵoy bizler. Kim qashan qoladı, jigitler? Bári, jigitler, birge ósemiz dep aytıldı ǵoy. Sol ushın hesh kimdi umıtpaymız. Ósiw jolında kim qolladı? 13 sport igrokı Rak. Чё за? A, bul jaqta eken ǵoy. Kaska salıp qoyǵan ba deymen. Mınday ekenseń ǵoy. Чё там, ey? Ne qılıp atsań, ey? Ey, kótiń qalıp qalıptı. Kichi. TG da fight. Da, Korol. Da, TG, VG. Jaqsı oyın kórsetiwde. Házirde Kiar Hanzoda. Почти knock. Почти minus. Doslar qayda, jigitler, olardıń? Da, Ata Sheyx. Átteń. Járdem beretin ahwalda emes sıyaqlı. Da, jigitler, Team of Huntersen. Ayawsız fight kóremiz házirde. TH, Team of Hunters. Da, уже. Killer, jigitler, altı уже, jaqsı. 77, jaqsı, Ceza. Уже altı kill komandalıq esapta. Donater. Bizlerde kill joq, degen menen olar kill qılıwǵa háreket etedi. Dáwlet. Da, Tak, ol jaqta, Dáwlette. Bos. Da, qarapayım qareken igroklar da bar ol jerde. 13-37, Egza. Da, Hero da bar, jigitler. Da, fight, Diamond yarısı. Jaqsı kútip alsa boladı. Da, mashinadan túsirip alıp qaladı. Da, i Nurik, Strah, nok. Jaga, Aza. Aza, tak, Zaksoy tárepinen nok. Endi Jaga ǵana qaldı. Da, Jaga AFK. Da, full minus. Da, kelip podarka alıp berdi. Odan artıǵı bolǵan joq. Kórip tursızlar, jigitler, уже Team of Hunters'ta shanslar bolǵan sayın paydalanıp atırıptı. 11 kill. Jaman emes. Ramazan ayı múbárek bolsın, qutlı múbárek bolsın, jigitler, sizlerge. Raxmet. Tutqan orazalar, jigitler. Qabıl bolsın tutqan orazalarıńız. Tutqılar bar ǵoy. Donater, Ciaza, Zaksoy, A77. Da, bul jaqta Zayzan. Bul. Igrok ne istey aladı, áne? Yaq, yaq, qıynalıp atqan joqpız. Qudayǵa shúkir. Bul járdem beredi ǵoy, Alla. Ciaza. Da, izlewde, Ciaza. Házir de strimde otırıptı, jigitler, mına oynamay. Da, уже nok izledi. I Farxatov, jigitler, уже juwap bere aldı faytına. Al, Team of Hunters igrokları asıǵıp jetiw kerek. Da, Zaksoy bizdi túsindi. Cezanı túsindi eń ishinde, jigitler. Jan alǵan bolsa kerek уже. Oke. Layx hám de Farxatov óz komandası ushın hárekette, degen menen Zayzan уже minus. Olaǵa menen. Zaksoy, Ceza. Zaksoy, Cezanı qutqarıp aldı. Ceza óz striminde, jigitler, Ceza PUBG deseńizler. Házirde strim qılıp hárekette. Da, Ceza уже minus. Zaksoy 2-ge 2 jaǵday, jigitler. A77 degen igrok kelmegen jaǵdayda. Da, Zaksoy kútip ala aldı. Farxatov. Nok halında. Layx. Layxtan ne kóremiz? Keldi, keletin jerge shekem. Fayttı basladı. Endi. Team of Hunters. Bunda úshew ǵana qaldı. Ceza tek minus. Bunda 3-ke 1 jaǵday. Kirip keliwde Donater. Layx sheginiwde. Bul jerde basqa jaqta fayt joq, bul jerde usı jerdi anıqlastırıp alıp bergenimiz tuwrı dep oylaymız. Da, уже Layx minus. Kimde fayt? Qaysı komandamızda fayt? Da, Raktan. 13 eSport igrokı Rakta fayt bolıwı múmkin. Ya, sizler hayran qalıp atqan shıǵarsızlar, jigitler. Búgin bilmeymen, jigitler. Erte baslap qoydıq strimdi. Rak. I onı qaysı strim snayper? Atabek. Чё за Atabek? 13 igrok Rak sol jerde bar eken, bile me eken? Yaq, bilmeydi. Чё за? Bottı taslap ketken dep júrseń ǵoy, Atabek. Jaqsı igrogımızǵa uqsaydı. Yaq, anıq baratırıptı, jigitler, oylanıp turǵan joq. Oylanatın jeri joq. Да, уже. Yaq. Bot. Молодец, Atabek. Настроение kóterdi. Tak, TJ, VCF Esport igroklar da hárekette. Bunda 13:37, ne qıladı eken? Bizde 11 komanda, 24 igrok qalıwda kartamızda. Shunnan keyin qosılaman. Boldı, kele ber, Muhammad Aziz. Bizler usı jerdemiz. Qaraqalpaq kiberroklardıń barlıǵı usı jerde. Miymandos qoy, ózimizdiń qala, qaraqalpaq xalqı. Konor. Konor. 13:37 Esport igrokı házirde jalǵız. Jalǵız bolsa hám, jigitler, mınaw komandalar qıynap qoyadı. Hár qanday komandamız, hár qanday igrokımız. Da, TJ, VJ igroklarǵa qarsı, JTM, X igroklar. Lufnala. Tak, qız bala igrokımız da bar bul jerde. Tak. Mına Evriko. Fayt baslap berejaq. 11 komanda, 24 igrok. Hero. VCF Esports. Tak, Jasik keldi. Bayqaǵan joq. Ruslan Negr. Negr. Attı óltirgen. Rasul. Hero igrok. Usaydı. Ańsatlıq penen alıp ketiwde VCF Esport igrokları. Da, Noak, Makvin. Men barman ǵoy mıyaqta dedi ǵoy Makvin. VCF Esport igrokları. Full degenmen eki nok bar. Birge eki jaǵday, sebebi Makvinniń komandasları Noak. Da, endi kúshler teń. Makvin mashinaǵa túsip faytqa kirisse boladı. Ol bizdiń oy edi. Ol ózi sheshedi, jigitler, qáytip oynawdı. Komanda igrokların minus qılıwda уже. Makvin mashinadan túsiw niyeti joq qusaydı. Arabskiy menen birge bir jaǵday Makvinde. Hero. Hám de VCF Esport igroklarında aqırǵı igrok. Makvin. Yaqın jáne keliwde Makvin. Hello. Excuse me, bro, dep ótip ketti, jigitler. Уже tolıǵı menen turǵızıp ala aladı. Makvin bul jerde faytqa kirisken tuwrı edi. Endi qıyın bolıp qaladı ózine. Sonsha miynet penen nok qılıp edi. Degenmen, bálkim ózine isener. Bálkim usı tuwrı shıǵar. Bizge belgisiz. Da, minus ayttıq ǵoy, jigitler. VCF Esport igrokları. Tak, toǵız komanda, 18 igrok. Qızıqlı jaǵdaylardı ele de kóremiz. Konor, Team of Hunters igroklarına qarsı. 13:37. Esport igrokı. Team of Hunters qarsılası. Zaksoy, A77, Donater. Hám de Ceza bar edi, átteń. Minus. Degen menen. Strim bolıp atırıptı, jigitler. Xabarlap qoysańızlar boladı. Birden layk bassańızlar boladı. Sizlerdi motivaciyalar edi. Átteń, Zaksoy tárepinen 3-ke 1 esabı menen. Da, kill Zaksoyǵa tiyisli boldı. Konor, házirde minus. 13:37 igroklar bar ma edi, jigitler? Assalawma áleykum. Keshe FS birdi alǵanda ótirik uyıqlap qaldıńız, ya? Wa áleykum assalam, jigitler. Birinshi márte uyıqlap qalǵan joq, jigitler. Sizler, значит, ol birinshi márte top alǵan shıǵarsızlar. Bir márte jaqsı oynap edik deysizler ǵoy da, Miyirbek, kóp júrseń. Nala. Nala. Aha. Oyra, Aybriko. Tak, VCF Esport igrokları. Да, Jasik minus. Segiz komanda, 17 igrok qaldı kartamızda. Tak, jigitler, igroklarımızdı qalay jaylasqanın kórdińler. Sklad minus short qılıp shıǵarasız ba? Da, jigitler, shıǵaramız. Sizler aktiv otsańızlar, sizler qollap otsańızlar, jigitler, sizler ne zat deseńizler, barlıǵın isleymiz. Sizler kayf etip oynasańızlar boldı, jigitler. Bes komanda házirde. Чё за, ey, bizdi qorqıtpa. Чё за? Движение на четверске uqsap ketti be? 77 igrok. Zaksoy. Jaqsı, jaqsı zajim beredi. Megza igroklarına qarsı. Yama Frontiers házirde 14 kill. Bálkim top kórip ketsek. Da, topqa jaqın bes komandamız da. Da. Donater. Exa teń Aybrikodan. Nok. Donater. Asıqpaw kerek edi, Zaksoy. 77. Da, eki igrok ǵana qaldı, jigitler. Full sostavqa qarsı. Qayaqqa taslap? Taslań, lishkaǵa taslań. Jigitler, bilesizler ǵoy. Tak, Zaksoy. Házirde bes kill. Inside. Aybriko, Vero. Da, 77 degi igrogımız, ya, ol da tema Frontiers igrok. Tak. Ne istey aladı? Da, minus. Tak, al minus degende nok, jigitler. Bul jerde ózine baylanıslı, tolıǵı menen igroklarımızdıń háreketine baylanıslı. SF igrokları menen TDM igroklarında fight házirde. A77, i bul jaqta Zaksa. Da, Nalanı nok qılıwda. Aybriko nok. Da, eki nok, ne bul jaqta? Ekige bir jaǵday. Zaksoy keliwde. Da, Veronı turǵızıp alajaq. Granat anıq emes. Inside Nalanı turǵızıwǵa háreket etip atır. Da, haya jibermey. Band, Zaksa. Da, 1:2 jaǵday. Noquero. Da, ekinshi nok. Zakso, jigitler, eń именно usı komanda menen faytqa kirisiwdiń aqırında ózin kórsetip atırıptı. Da, noklar bar. Da, joqarıda Luf, Luf nalı. Mısalı, átteń, Zakso zonada qaldı. Da, zonaǵa barıw kerek edi. Asıqqan joq. Ayıp ózinde. Bizlerde emes, jigitler. FS paytlesken igrok Dark. Házirde jalǵız VCF eSport igrokları da. Bizler barmız dep shıqtı ǵoy, jigitler. 20-shıqtı, qaydan shıqtı? Tórt kill. И jeti kill de. Tiri qalǵan igroklarda tórt kill, komanda boyınsha jeti kill. Da, úsh komanda, eki solo, bir duo. Jigitler, sizler waqıt sozbay, 50 dana layk jıynap jiberseńizler, и сразу, jigitler, keyingi karta ID parol taslanıp jiberiledi. Ol sizlerge baylanıslı, jigitler. Qáne, waqıt sozbaymız, ya? Давай, максимальный поддержкада bolamız, jigitler. Давай, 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 jigitler. Tak, Dark Inside'tı kórdi. Qarsılas komanda igroktan. Da, ekewi jalǵız duo qalǵan edi, biraq VCF eSport igroklarda fight kórsetiwge jaqın. Olar da qarap turajaq emes. Bizler duomız ǵoy dep tur ǵoy, jigitler. Давай, jigitler, layk basamız. Jasur Sársenbaev, от души. Qosılaman sen, bala. Jaqsı, от души. Lidba da taslap qoydım. Axa, Miyirbek kóp júrseń, qolda kóremiz. VCF sila. Da, Jasikten. Qolı. Kimler bar, jigitler? Usı úsh komandadan. Qollawshılar, qáne. Házirde VCF eSporttıń qollawshıları bar ekenin kórdik. Inside. King. VCF eSport igrokı. Da, Arabskiy ne islep atırıptı, komandalası? Da, bayqap turıptı, Inside. Da, bir duo. Eki soloǵa qarsı bólinip fight islewge hárekette. FSLA, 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 FSLA. Jáne boladı ma? Jáne до конца boladı, jigitler. Bolǵanda qayta-qayta boladı. Sizler sorasańızlar. Давай, ID parol erterek taslap jiberemiz, kóp kúttirmey. Давай, 50 layk jıynap taslaymız, jigitler, birgelikte. Sizler jayǵasıp otıra beresizler. Bizler ID parol taslap jiberemiz, bolǵanı. Kóp kúttirmeymiz, ya. Давай, 50 layk. Da, Inside rotaciya ámelge asırıwda. VCF eSport ele bar, duo qalıp atqan jalǵız komanda, qalǵan eki komanda solo. Layk, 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 layk basıp taslaymız, jigitler. Sonıń arqasında basqa eldegi igroklarımız bizlerdi kórip, qollap otırǵanımızdı kórse, и потом olardı qollaydı, jigitler. Birinshi ózlerimiz ózlerimiz qollawımız kerek. Sodan keyin ósiw boladı. Da, jalǵız. Jalǵız igroktan ekew, duodan birew ǵana. Da, háreket tınısh, jaylasqan Inside jaqsı. Dark. Da, barlıq igroklarımız zonada. King. Jılan rejimi. Pingvin rejim dep qoysań, ya, jigitler. Tak, Dark. Tak, endi zona ózgerdi, kórdińler. Endi Inside'da ǵana zona. Biraq keyingi уже jılan taktikası menen súdirewshi jılan menen bolıp, как zonaǵa áste jayǵasıwda. Inside tárepke jaylasıwda ásten. Biraq Inside ta qarap otırajaq emes. Da, Xaya ústine keldi. Degen menen Áwmet, Áwmet te keldi. Kingtiń granata menen qosılıp. Da, bul jaqta Dark ta qarap turmasa kerek, FS igrokı. Da, King. Dark baqlawda barlıǵın. Zonada VCF esport igrokları. Eki komanda, úsh igrok. Ekisi jalǵız. VCF ta duo. Da, qáte edi bul jaylasqanı. FS. Dark. Házirde VCF esport igroklarında toǵız kill. Toǵız kill и топ-1. VCF esport. FS Dark bir kill. Exavero eki, Nala bir, Side nol, Ibriko úsh и komanda esabında altı kill. Jaqsı. Team of Hunters te házirde 16 kill menen top tórt. Da, jaqsı kill islepti Team of Hunters. Da, Zaksoy komandası ishinde eń jaqsı, eń kóp kill alǵan igrok. Menimshe, usı matchtıń eń kóp kill alǵan igrogı Zaksoy. Házirde kóremiz. Ulıwmalıq sheshimde PUBG bergen statistikaǵa qarap. Házirde CZ jaman emes, top tórtke shekem úsh kill. Biraq sistemde, jigitler. Sizler qollap otırsańızlar, ele de jaqsı oynawǵa háreket etedi. Lost Master, TDM Zafar sola, Lost Evil, nol kill, top beste, top altıda 13 esport igrokı Rak, nol kill. Jetinshi orında bolsa úsh kill, Bors Gonzo, Frito Gonzodan eki kill, Korol, Atashex, Hanzo, eki kill, top segiz igroklarımızdan top toǵızda 1337 esport igrokı Konor bir kill, Hero igrokları top 10da bir kill, TGVG 11-orında bes kill. Layıq, Farxatov, Dáwlet, Zayzen, как bir kill. Farxatovtan boldı bolsa. Так, top 13te jigitler nol, top 14te nol, Ruslannan, Bekadan nol, top 15te, top 16da Kuek, Arsenbaev nol. Saken Erkebaev eken da. Qáte oqıp atqan bolsam, jigitler, úzir. Так, top 17de Aybek, Svetolok, Allayar, Turan Nureke, nol kill, top 18 jigitlerimiz nol, top 19da bolsa Augaziz hám de Joldasbaev, Joldasov Alpamıs. Так, nol kill. VCF Esport top birde, házirde toǵız kill menen top bizde, jigitler. Так. Team of Hunters igrokı Zaksoy top tórtinshi orında qalıwına qaramastan, eń kóp kill alǵan igrok, jeti kill. Exavero eń jaqsı igrok. Последний úsh. Так, VCF Esport igrokı King eń aqırı killdi aldı komandaslarına. Komandası ushın, jigitler, toptı alıp bere aldı. Eń aqırı kill Kingke tiyisli, VCF Esport igrokı, házirde VCF Esport igrokı toǵız kill menen top один. Так, eń kóp kill alǵan komanda bolsa Team of Hunters top tórtte 16 kill. Так, jigitler, keyingi oyınǵa tayınbız ba? Давай, 50 layk qılıp taslaymız. Да, Telegram kanalına jiberip qaraymız, jigitler. Birinshi стрим и потом Telegram. VCF сила, да, VCF сила, VCF сила, VCF сила, да. Qollawshılar bar. Assalawma áleykum, Ridva. Strimge áwmet. Fari. Áleykum assalam. Bárshege áwmet. Qızlarımız da bar, jigitler. 10% qızlar strimde и prakta bizler menen, sizler menen birge aktiv. Bolıń, bolıń basań da, jigitler. Sizler qollań, bizler toqtamaymız. Так, tayınbız ba? Так, jigitler. Давай, jigitler, bes перерыв jibereyik, ana, tındırmastan. Давай, sizlerden layk, komment kútip qalamız, ya. Давай, jigitler, дальше layklardı baslaymız. Давай, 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 давай. Kórdińiz ba, KPda. Endi kóremiz, jigitler. Layk basayıq, jigitler. Давай, layk. Тема за PUBG на душе. Сапарнияз Муратов, го, да. Сигма, душе. Так. Házir sizlerge ID parol taslap bereyin, jigitler. Да, lobby bolıp turıptı. Так, jigitler. Давай, дальше basıp taslayıq layklardı. Давай, 60 qılıp taslaymız. Usı aktiv penen, jigitler. Давай, rekomendaciyaǵa shıǵamız. И bayaǵı statistikalarımız, jigitler. Boldı, qaytadan tikleymiz hámmesin. Lobby ashasız ba? Да, Muhammad Aziz, ashamız. Так. Давай, jigitler. Qáne, usı payt penen, jigitler. 60 qılıp taslayıq, qáne, layklardı. Bizlerden уже ID parol taslap shıqqan, jigitler, sizlerge. Ashqan bolsa kerek уже. Biz baslap edik. Ziyazda qayda? Так. Joq, jigitler, otıra beremiz be? Давай, 60. Qaraqalpaqstanda bar eken ǵoy, sela qaraqalpaq. Да, jigitler, qaraqalpaqta degen. Ele tolıp tasadı. Siz, biz jıynalamız и полный kóteremiz, jigitler. Bul da уже Ózbekstan kontentlerdi kóriwdi toqtatamız. Hár kim óz erkinde, biraq, jigitler, ózimizden shıqsın endi. Jeter, ya? Давай, jigitler. 55 qılıp taslayıq, qáne. Хотя. Алло. Да, jigitler, уже taslayjaqpız mine. Давай, дальше basıp taslaymız, ya? Aw, baslay qoyayın, kútip otırmız ǵoy, да, jigitler. Kútip otırǵan. Kútip otırǵan bilemiz, jigitler. Bizler hám háreket etip atırmız. Layk azǵantay qaldı, да, jigitler. Давай. Házir. Házir, házir, házir. ID taslasa baslaydı ǵoy, да, jigitler, ID taslasa baslaydı. Алло, алло. Ay. Qalay, aman ba? Tak, jigitler, уже. Men kirip bereyin ba? Davay, jigitler, dálshe basıp taslayıq, qáne, 60 qılıp jibereyik, qáne, sizlerge kórsetemiz, jigitler. 60 qılıp jibereyik, qáne. Men kirip attım, jigitler. Tak, jigitler. Davay, 60 qılıp jiberemiz. Dálshe. Davay, 60 layk. Baslayjaq qoy, da, jigitler, baslap jiberdik, mine. Lobbide otırmız. Ne, basladım, jigitler, al. Sizler ushın ǵoy, tak. Biraq, ekinshi match. Endi kelip atqan, strimge endi kelip atqanlardıń dıqqatına, jigitler. Házirde уже bizde ekinshi match, birinshi match tolıǵı menen qızıqlı bolıp tawsıldı уже. Átteń, jigitler, ókinishke oray. Qızıqtan qalıp qoyǵansızlar. Biraq, ele aldında. Tak, kiremiz, ya, tezletemiz. ID parol taslandı. Ekinshi match, Miramar kartası. Da, tezletemiz. Da, tolıp qalsa qaramaymız, jigitler, bilesizler, ya. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Farruh Rahimov. Dushe, házir kiremen. Davay, kire ber. Nikiń qanday edi, Muhammad Aziz? Jigitler, mına jaqta hám strim otırıptı. Kirip qollap ketesizler, ya. CSGO PUBG kanalında. Так, уже 59 игрок. Так, bizde уже 6 minut. Kirdim. O'shanda sizniki ko'proq kirib turaman. Energy Star, Ramazan tugasa iPhone 11 alaman. Boldı, dushe. Komanda mapke ashma. Komanda, komanda, komanda. Miyman komanda kóreyik qáne. Muhammad Aziz. Da, óziń joralarıń bar shıǵar. Taza komanda alıp kel, kóremiz. Boldı, sodan keyin taza kirseń boldı. Tak, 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 tak. Bizde kimler bar? Da, jigitler. Da, YouTube chatqa jáne tasladı. Давай, jigitler, дальше 60 jetkizip taslaymız, jigitler. Da, уже игрокlarımız tolıwda. 64 игрок уже. Waqıt bolsa ele tolıǵı menen 5 minut bar. Tak. Tak, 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 tak. Áwmet strimge raxmet, ózim hám komanda joq. Da, komanda ele dúzip alsın ǵoy bir maydandaǵı. Assalawma áleykum, qalaysız? Wa áleykum assalam. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler? Brat, kúnde waqtında baslań, aktiv kóteriledi jáne. Da, jigitler, aktiv bar edi. Bizler просто так keshte baslap júrippiz, jigitler. Aktiv, aktiv, aktiv. И так-то, и так-то aktiv, jigitler. Bir maydanda ǵoy bizlerge. Senedi ǵoy, jigitler. Senim bar jerde всегда tayın. Birinshi senim bizde. Tak. Tezletemiz, jigitler, tezletemiz, waqıt ketip baratır. 22, 22de start. Qaraqalpaq sila, da, jigitler, Qaraqalpaq sila. Sizler menen birge ǵoy, jigitler, a tak Qaraqalpaq sila. Sizler ǵoy sol Qaraqalpaq sila degen. Tak, ákejan, endi men biraz múddetke kanalıńızdan shıǵıp ketemen. Bolmasa Wi-Fi onsha islemeydi. Bilesiz ǵoy, Uztelekom. Da, Uztelekom, Uztelekom, Uztelekom deseń, basqasha gápler shıǵıp ketedi, jigitler. Так. Так. Да, уже 1 minut. Ketemiz, jigitler. Mine, ornımızdamız. Так, уже. Baslanıwı kerek. Ya. Waqıt boldı. Битва, битва. Да, baslandı. Bizdi esitti и basladı. Raxmet aytamız. Так, al, baslandı. Bárshege áwmet. Güzel. Так, jigitler, bárshege áwmet. Bárshege jaqsı oyın kórsetiw nesip etsin. Al, óz qollawshılarına eki modlarımız kóbeyiwde. Да. Да, bolmasa, qaraqalpaq kiber sportınıń abırayı, igroklarımız. Да, Anime, Spendi, Oyınshı 37 eSport, jáne Maman YouTube, Maman, Ruslan Makvin. Oyınshı 37. Bas, brat, 1.54. Да. Spendi. Oyınshı 37. Да. Nok, 1.54-ten. Так, kimler bar bizde? Qońırat Klanas, Lemix, да, jalǵız. Isko, Nilo, CF. Sultan. Так. Z. Power Shah. Hello. Excuse me, bro. Так. Jaqsı. Да, bul eki qarsılas komanda igrokları faytqa kirisiwge jaqın. Al, Egze. Jete. Bular da jetip keldi. Почти. Oyınshı 37 igroklar. Házirde úsh kill. Duo bolıwına qaramastan, killların baslap alıptı, jaqsı. Minussız. Lemix. Да. APK uqsaydı. Heshteńe joq. Kimde fayt? KK da. Tınıshlıq. Да, sol jerde Power Shah jeńiske erisken. Так, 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 так. Erlik. Да, bul jerde Quralbay. Да, Erlik. Zirnok, Qarapayım Qarekeń komandası jetip kelipti. Ne komanda? Tórtinshi komanda menen faytqa kiristi. Да, Ugo Azist. Qarapayım Qarekeń. Bul jerde jáne bir márte, jáne bir komandası bar eken. Gonzo, Ugo Azist, Layk, Ryzen. Anıqlap aytsaq, jigitler, bul biziń komanda. Wá. Так. Aks, Yarjan, Narkos, Ruslan, Miля. Да, Gonzo, nok, Yarjan tárepinen. Ayap otırmaymız, jigitler. Qaysı komanda nok bolsa aytıladı. Да, Ugo Azisten. Duel taktikasın kóremiz. Kóretin qusaymız. Ugo Aziz. Да, granata keldi. Да, komandalastırıp úlgergen edi. Да, bak. Да, minus Qarapayım Qarekeń. Bul jerde Team of Hunters bar, Smoker, Ilham, A77. Да, Farik уже minus. Да, Narkos. Assalawma aleykum. 22 komanda bar ma? Да, 22 komanda. Вообще. Waleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma aleykum, endi kelip atqan. 23 komanda. Narkos, Erjan. Так, 25-komanda menen 22-komanda toqnasıwı. Да, 77 уже bul jerde jaqsı oynadı. Erjan ǵana, jalǵız ǵana qaldı ózi. Да, Erjan bul jerde úsh igroktı, qarsılas úsh igroktı kontrollaw oǵada qıyın. Zaksoy, Nilo, Ceza, aha. Jaqsı. Sultan, Hanzo, Korol, Atabek, Sheyx. Korol. Tak, bizde Korol. Bekzat, 12201. Mánisi ne bul komanda atınan? Isko 154. Iskonı bir ózi tórt igroktı jawıp jiberemen degeni. Kóremiz Iskodan. Iana, Evil Not igroka. Medved. ECF Esport igrokları. Jáne top 1 alıwǵa háreket. Birinshi oyınımızda. Búgin birinshi oyınımızda top 1 menen top 1-di alıp baslap bergen edi. 9 kill esabı menen. Al, Arto jetip keldi zapravkaǵa. Al, endi fight. Da. Nok. Furxan. Boss, Jasik. PCF Esport. Da, endi Dox penen keliwde. Da. PCF Esport. Házir bul jerde jeńimpaz bolǵan komanda bul. Jetinshi komanda PCF Esport. Tolıǵı menen minus. Al, Sultan. Fighttıń dawısın esitti. Jetip kele aldı. Bekzat minus. KR. KR, Qaraqalpaq jigitler oldı komanda. Bul jerde Team of Hunters. Ya, jigitler, jáne strim bolıp turıptı, mıyaqta xabarıńız bar ma? Sol jaqtan i bizden, jigitler, qollawdı umıtpańlar. I pragımızda oynap atqan, aktiv bolıp atqan, oyınımızdı, pragımızdı qızdırıp atqan jigitler, bárshesine úmit yar bolsın. Al, Elo, Ceza, Zaksoy, da, Isko, 154 házirde birinshi bolıp nok bolıp berdi. Da, Ceza, бля, kimler eken? Mında Arto nok, bir nok, ekinshi nok Artodan. Ciyaza ǵana qaldı. Mında minus. Yoq, Panthers full. Házirde. Energy Star, bizde Volk Muhammad Aziz degen. Egze onı kórsetip jibergen, jigitler, barlıǵın kórsetemiz házirde. BKM tárepinen Energy Star. Da. Team of Panthers'ten jigitler jáne bir sostav bar. Asıqpańlar. Da, TG, VJ, Pokemon, Nurmuxan, TJ. Jigitler, sonshelli komandańız kóp bolǵanı oǵada jaqsı. Bir komandaǵa degen birdeńe jaǵdayıńız bolıp qalsa, sol ekinshi komandańız srazu keyingi oyınǵa qaldırmay, sonı sheship taslawı múmkin. Sol jaǵınan jaqsı. Komandańız qansha kóp bolsa. Hippo, Memento Mori, Strah, Quake. Házirde Strah penen Quake minus. Memento Mori hám de Hippo bizge jaqsıdan ne kórsetedi degen úmittemiz. PCF Esports. Olaq. Vay, bu nima boldı? Vay, bu, sen qaraqalpaq kiberruxlarına ólip qaldıń, Muhammad Aziz. Oy, bol, bol, bol degen. Kiber sportsmenler ǵoy bizler. Чё там, qalay eken? Muhammad Aziz. Tak, bizde Ilham. Team of Panthers, da, jeti komanda, 19 igrok. Hippo, Memento Mori, zonanıń eń, házirde zona ózgerdi, kórip tursızlar, eń ortada jaqsı, házirde duo komanda esabında. Tórt igroktan duo rejimde qalǵan igrokımız qaldı. Memento Mori hám de Hippo, VCF Esports, Arabskiy hám de Erke. Bes kill qılıp alıptı házirde keyin. Minus trio kirgen komanda esabında bular. Duo qalǵan. Sultan. Keyin bul jerde umuman oynamaǵan ekenmen. Mınaw, tek atı qanday edi? Miramar ǵoy. Ózimniń arenam jaqsı eken da, ничего. Kelip ne bolıp tursań, и oyınıń ashılasız. Pablik, odan keyin oyınshıq bolıp qaladı ǵoy, pablik degeni. Nala. Qız bala igrokımızǵa qanday reakciya? Qanday зажим ещё? Так, mına jigitler. Qırǵın ǵoy. Qırǵın. Eki komanda, altı igrok. Átteń, úlgerip qaldıq, á? Diamond Frontiers i Egze qarsılasa. Tak, jigitler. 3-ke 1. Yaq. 3-ke 3 jaǵday. Smoker, Ilham. Da. Davay, jigitler, taslap qoyıppan, taslap qoyıppan. Boldı. Okey. Keyin zattı taslap qoyıpsań. Tak, bizde. Tak, oyınǵa qaytamız. Bizde. Egze. Tak, xer. Mında Ilham nok, átteń, qátelesti, ashıq-ashıq ketti. Mında Jaga, Uluǵbek. War Smoker jalǵız. Kúshler teń edi. Tak, 77. Ele hám kúshler teń, jigitler. Eki komandada hám bir-bir nok bar. Tak, Jaga. Uluǵbek, endi qarsılasqa 77. Da, Moch, jaqsı anıqlıq penen jetip keliwde. Qızıq jaǵday, ya? Da, Uluǵbek. Bizde Jaga, Uluǵbek, Erlik i Straxtan. Top 1, altı kill esabınan. Jaqsı. 77, Fari, Ilham, War Smoker. 18 kill. Top 2-de edi bular. Da, qız balalarımız házirde 0 kill. Da, Ilhamnan 10 kill. Asıqta. 18 kill. Tak, top 3-te Bogeyman, DJ Rake, Nurmuxan, Ilham, DJ VG Ruxara. Top 3-ke deyin jetip kele alıptı, 3 kill. Jaqsı. Tak, top 4-te KK Strach, как Momento Mori i komandasları. Общий komanda esabında 2 kill, ol da Momento Moridan edi. Egze Ruxara. Vero, Nala, Inside, Aybriko. Tak. 11 kill komanda esabında. Top 6-da Miron, Power Shah, DJ Ali, Sultan. Da, Power Shahta 3 kill top 6-da. PCF Esport top 7-orında qalıp ketipti, 6 kill. Aldınǵı oyınımızda top 1 alǵan edi bul komandamız. Tak, top 8-de Excel, Kroch, Crazy Orange Go, Exalt, Arto Attack, 7 kill top 8-de. Top 9-da bolsa KR Karakalpak Old komanda oǵada. Как 1 kill top 9-da. Top 10-da MV0, Medved 0 kill. Top 11-de Rich, Dracula, Muza Top, как 0 kill. Top 12-de jigitlerimiz 0 kill. Top 13-te NG Star, bul Muhammad Aziz ózimizdiń 0 kill. Yama Frontiers top 14-te 1 kill Cezadan. Átteń. Tak, top 15-te Qarapayım Qarekeń 1 kill. Ol da bolsa Quralbaydan. VCF Esport jáne bir komandası top 16-da 3 kill. Aldınǵı oyınımızda bolsa top 1 kórgen edik. VCF Esport. Top 17-te Nukus Kibersport. NKS top 17-de 7 kill. Top 18-de VG KR Karakalpak. Anime. Tak, 0 kill. 18-orın top 19da Qarapayım Qarekeń jáne bir komandalas. 0 kill. Kill joq. Kóresen mennen keyin. 13-37 Sportif bos, brat, 154, как 3 kill. 9-21de Sultan 0 kill. 9-22de 13-37 Esport. 2 kill menen. 22-orında qalıp ketipti. 23-orında Konrad Klan igrokları 0 kill. Top 24te 1 kill. Teo, Maza, Baron, Gustra. И 25-orında Hero komandası. 0 kill. Чё за Hero? Tak, bizde Jaga, Uluǵbek, Erlik hám de Straxtan top, как 6 kill menen top 1 kórip atırmız. Молодец. И qutlıqlaymız. Uluǵbek 6 kill, молодец. Tak. Keyingi oyınǵa qalay, jigitler, tayınbız ba? Давай, kettik. Дальше basamız. Kettik pe, jigitler? Не только mınalar, barlıǵı da jaqsı oynaydı. Давай, bizler de qayttıq, qızlar da formaǵa qaytıw kerek. Чё там, Livinho? Aman ba? Tak, jigitler, yut, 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 Telegram kanal и gruppamız barlıǵı bar. Tak, jigitler, давай, qollap otıramız. Taǵı bola ma? До конца boladı, jigitler. Buǵan da qayta-qayta boladı, jigitler. Ashayın ba? Так, jigitler, уже baslanıwǵa jaqın. Biraq ID ulıwma bermeymen, jigitler. Qálese, как. Sizler qollanbaydı ekensiz, jigitler, baslamaymız. Sosa, jigitler, ózimiz kelgen gezde qollaw tawsılıp qala ma? Ózimizdikin qollamaymızlar ma, ne, jigitler? Qalay, qalay boldı? Uyıqlap qala berseń, qalay oynaymız, jigitler? Biz uyıqlamaymız. Ha. Boldı, jigitler, erte baslaymız. Sizler normalnıy fayt kórsetińler. ID joq, jigitler, ID joq. 80 layk boladı, jigitler, sol taslanadı. Чё там, Jasır? Qalay, aman ba? Tak, jigitler. Al, ne qılıp otır, taslasay, jigitler. Sizler qollań. Sizler. 80 layk bolsa, jigitler, start baslanadı. Kettik, kettik, jigitler. Qollaw kerek. Ósiwimiz kerek birge. Aw, Rusaj, Rusaj, ol biziń ne ǵoy? Biziń jora ǵoy. Psix. Sonday, bizlerge gáp atpańlar. Da, baslayıq, jigitler. Da, baslaymız. Go. Aw, какой-то tórt layk ǵoy, jigitler. Вообще, движение óldi ǵoy, jigitler. Da, 2-aprel. Joza, 2-aprel. Tak, jigitler. Da, jigitler, sizler qollap atqanıńızǵa ayırımlar shıday almay, jigitler. Kótler ashıp atırıptı. Sizler qollań, jigitler. До конца ashsın kótleri. Basıńızlar, balalar. Da, basıń. Raxmet, Farruh Raximov. Túsinetinler bar. Ábdi, ne gáp, jaqsı. Qalay, amansızlar ma? Чё там? Barsań ba? Qayttıń ba? Qayt PUBG-ǵa. Чё там? Boldı endi, dem alǵanıń jeter, Rusash. Давай, 85, jigitler. Давай. Давай, давай, jigitler. Bomba qılıp taslaymız. Qáne, qáne, qáne. Qaysı komandalar bar bizlerdi qollap atqan, birge oynap atqan, jigitler, aktiv. Búgin erte basladıq, erteń de вообще erte baslaymız, jigitler. 8-de baslaymız. Qalay, bılay? Normalnıy ma? Erteń strim 8-de, jigitler. Búgin 9-da basladıq, kúnnen kúnge erte, jigitler. 100 kórip bermediń ǵoy, Ritba. Skidkalar tawsıldı, boldı, jigitler. Qalay, Ritba, amansız ba? Jaqsı, jigitler, amansızlar ma? Bársheńizge assalawma áleykum, endi kelip atqan. Bizde strim. Qaraqalpaq Kibersport. Extraction Game kanalında. Давай, jigitler, 90 дальше. Keldim ǵoy, ne bolıp atır? Tınıshlıq, prank bolıp atırıptı. Tınıshlıq emes ol. Bul tınıshlıqqa kirmeydi. Doni, чё там? Qáne, qaysı komandalar, jigitler, bizde? Давай, 90 дальше. Jaqında qaytamız. Qaytshı endi, bolshı, jeter-aw. Zor boladı 20:00-de. Да, jigitler. Да, полностью турнир, как до конца basamız. Men qollayman ǵoy, sen hesh kim qollamasań. Чё там? Oyshi. Qaraqalpaq sala, да, qaraqalpaq sala. Bastaw mal. Kettik pe, jigitler? Давай, 90, úsh dana. Давай, jup qılamız, jigitler, á? Давай, 88 уже. Áde bere qoyıń-aw. Jigitler, qızıq bolsın. Как, aktiv kótereyik. ID как taydı da, jigitler. Да, молодец, erte baslasın, jaqsı, jigitler. Sizler qollap otsańızlar, sizler aktiv otsańızlar, до конца baslaymız. 100 bolıń dep jiber endi, brat. Yaq, 100 demeymiz, jigitler. 1-aprel ótip ketti, odan artıq alday almaymız, jigitler. Ha. Beka, kótiń ashsın. Kesh baslasań, bári uyıqlap qaladı, да, jigitler. Kesh baslap atırmız, как, basqa jumıslarımızdan boldıq barlıǵın. Как, endi sizler menen birge strim, jigitler, Extraction Game. 80 layk dep ediń ǵoy. Qashan 80 layk dedik, jigitler? Давай, jigitler, давай. Jup qılamız, soǵan raqım. Nolevıy qılıp jiberemiz. Да, bul jaqta hám jáne ózimizdey qarapayım qarekeń, ápiwayı ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, jigitler. Jáne strim bolıp atırıptı, xabarıńız bar ma? Ceza PUBG mında, jigitler. Mında. Ceza PUBG M. Давай, ol jaqta qollap jiberemiz. Aktiv bolamız, jigitler, ol jaqta da. Давай, удачи, ne, jigitler. Ózimiz de házir sizler menen birge strim qıladı. Trakta oynaydı sizler menen birge. Ещё strim menen, jigitler. Ещё toptı alıp ketejaq. Давай, jigitler, áne, ssılkası saldı. Bizde ID taslayjaq, jigitler. Давай, до конца qollap taslaymız. Так, ID, jigitler. Tayınbız ba onda? ID taslap jibereyik, mısalı. Waqıtqa qaramańlar, ya? Ceza bot. Ceza bot. Qalay Ceza bot ol? Да, Ceza, ещё sizler menen birge otırıp, jigitler. Top oynay alıp ketemen deydi. Так. Да, jigitler, mına jaqqa barıp ótesizler, ya. И потом sol jaqqa birinshi ID parol taslap jiberemen, jigitler. ID sol jaqta birinshi, jigitler. Ana, ssılkada ID bar, jigitler. И потом sol jaqqa давай, jigitler, давай dep qollap-qollap bildirip ketemiz, ya, bolsa endi. Neshe boldı? Да, 95 boldıq, jigitler, birge. ID berse, brat. Да, jigitler, mında ID. Sizler ushın. Brat, aktiv túsip atpa, ya, aktiv túsip atqan joq, kóterilip atırıptı, jigitler. Qollap atqanlar barshılıq kóp, jigitler. Давай. Так. Давay, davay, jigitler, davay endi, prak до конца. Bir RP podarok qılmaǵan. Sultanbekich, aktiv bol. До конца aktiv bolsań, berip jiberem. От души. Tamlar Abduǵaffarova. Qaraqalpaqsha, da. Qıyın emes ol. Iye, jigitler, aytpaqshı, 1900 bolsa, сразу RP, jigitler. Sol ushın подписаться basıwdı umıtpaymız, ya. Isendim al, isendim. Oybo, dım onday isenbeń, jigitler. Так, уже 56 игрок bizde. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Davay, jigitler, 100 qılamız. Ilhamǵa aytpadıń ba jańa chatqa qosıl dep? E, o Instagramǵa kirip ketedi, mına jerde tursa. Mına bala. Ádil, Ádil kirdi ǵoy, Mersi. Бля, beremen dep ediń ǵoy da, berem, jigitler, waqıt anıq emes. Sultanbek. Aktiv bol. Sen, siz házir kelip tursız, Sultanbekich. Sizden de ádewir aktivler bar. Birinshi moderlerdi alıń. Qaytıp ketti. Aktiv bolıp. Moder joq, bilesizler, jigitler, moder ele tolıq iske túspegennen keyin, jigitler, moder, anıq moderlerimiz ele anıq emes. Aktiv bolǵanlar ǵana, aktiv bolǵanlarǵa ǵana beriledi moder, jigitler. Biraq taslap atırmız ǵo. Men ekinshi etajdan qarap turman kelgenin. Ol Ilham asıǵıp ketip qaldı. Sóytip men ilajsızdan shıqtım dalaǵa. Maǵan kórinip turıp edi ekinshi etajdan hámmesi. I odan keyin bilesizler, jigitler, eń arzan, isenimli, tez, berekeli yuz именно bizde, jigitler. Keshe qaldım qılmaymız. Tuwrı bizge kelesizler, jigitler. Eń, как, isenim ushın, jigitler. Смело isenip taslaw ushın eń jaqsı sheshim bizde. Bizge xabarlassańızlar boladı. Qaysı principi? Ana Sunni degen akkauntım. Da, Sultanbek, she ǵo, men burınnan beri barman ǵo. Prosto nikimdi ózgerttim. Da, sol bolmaydı da, jigitler. Aldınnan beri barsızlar, biraq nikińizdi ózgerttińizler. Ol degeni ómirde qaytalanbas zatlıq degen zat ǵoy, PUBGdaǵı. Nikti ózgerttik degeni. Уже hámme zattı tazadan baslaw degeni. Nikti ózgerttik. Da. 360 yuz qansha turadı? 360 emes, jigitler. 355 yuz bar. 51 mıń som. Savik kóterip atır. O akkaunt kimdiki negizi? 355 yuz, 51 mıń som, jigitler. Endi seni satıp jiberdi ǵoy onı. Go, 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 jigitler. Satan. Bir zat bolır ǵoy, Kardinaldıń kanalında kórdim. Satılatuǵın kesh. Бля, búgin. Бля, búgin, a? Men Grotpan. Yopti. A, Grot, чё за? A, Grot bolsa, endi xabarlasıp tursızlar. Endi kelip atırsızlar bizlerdiń prakka. Bizler aktiv igroklarımızdı сразу tanıymız. Ázelden eń birinshi kim basladıq? Kimlermen basladıq? Barlıǵın umıtpaymız. Bizlerdiń temir dápterimiz bar. Так, jigitler. Ssılkası bar. Ssılka taslandı. Bul jerde Ceza PUBG óziniń striminde. Biziń úydiń mashinı biz úy bette me eken, kórmediń, a? Yoq. Kimdiki mınaw, óshiriń. Ne zat? Rasul, óshirshi mikrofon. Так. Ne zat ekenin aytshı, kimdiki? Bilmeymen, bir jırlap atır. Ay, berek. Так, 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 Excel, брат. Да. Kiremiz. Уже waqıt qansha? 3 minut. Sol dawıs shıǵarmasın dep naushniktiń originalın aldım ǵoy. Ne al deyseń? Endi iPhone. Dawısıń bólinip atır ǵoy. Ay, dawısıń úzilip-úzilip kelip atır, ketshi. Stream qılsam ba eken deydi. Stream qılsam ba eken deydi. Stream qılsam ba eken deydi. Tezletemiz, jigitler. Qılsayshı, qılǵıń kelse. Men qosıl. Túsinbey atırsıńlar sizler. Men qosıl поддержка dedim. Mınaw чё-то oynay jaq pa dedim men, men противник turǵan ne, bitva. Ne, безопасный. Aqırında oynaydım jańa. Bir samolyot jiberip júrip pe? Uyıqlap qalsam oyatıp ber, Beka, shımazan. Prince degen akkaunt. Так, kiremiz, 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 kiremiz. Barlıq komandalarımız jaylasıwda. Turan Boys, Ax, VCF, Tema Frontiers, Qarapayım Qareke, KR 12201, Exe, 0337, 13, Hero, 95, X Power, 13, MR, FS, Ózi. Legend, USP, Prince, GTM, Rich, SS, Kings, TM, D, HK, DSS, Crazy. Да. Bizler eń aldı. Eń topovıy igroklarımız barlıǵı bizde, jigitler. Nalıń eki adamǵa nok berip emociya qıladı deydi ǵoy. A, ózi emes anaw, menimshe. Oylasın, kóreyin, házir aytaman. Hanzo, baǵana ekewimiz qaldıq ǵoy Erangelде. Awa. Sol jerde Nala da bar eken ǵoy. Qayerde? Birewdiń mikrofonı irip atır ǵoy. Так, jigitler, jáne chatqa jáne ID parol taslap jiber. Kiremiz. Jırıp, jırıp. Jáne. Mikrofon. Hanzo, óshir. Hanzo óshirip qoyǵan, Hanzo. Beka, sende. Azat degen. Azat degen. Beka, Beka, óshir. Beka, óshir. Beka, sende ǵoy. Original, original naushnik aldap jibergen seni. Oy. Beka, sen júrseń sen oǵan. Yoq, sen. Seni aldaǵan, Так. Aldaǵan sen. Ya, az ǵana waqıt qaldı, ya. El pıshırlap turıptı ǵoy. Baslanıwǵa jaqın. Yoq, pıshırlap turǵan joq. Sen jawdıń pıshırlamay qalıp, durıs pa? Nelu? Durıs. Ventilyatordan ǵoy, ventilyator qaratıp qoyıppan. Telefon. Beni tawlap bergenin aytsań. Stream snipe qılamız deydi. Boldı, boldı. Kútemiz, kútemiz biz. Erangel kartası. Úshinshi match bizde. Al. Eger oyında kórisip qalıp atsaq, bir-birimiz benen ne qılıp qalmasaq ta? Qısıyıp, давить etpey oynań, давить etpey oynań, qısıyıp, ne? Jawıp oynań siz bular. Tálim ber. Ana Xanzo degen kishkentay bar ǵoy, sol tek. Awa. Jawıp kete beredi, Xanzo? Jıǵılǵan давить. Kúydirip bermeyin. Biz seni óltirip qoyasın, Rasul qulasın, nok bolsa boldı. Da, jigitler, waqıt boldı, baslandı. Al, bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Kórdiń ǵoy, kórdiń ǵoy, Rasul, Rasul qorqqan ǵoy bizlerden. Ana, Erangeldi ne bir top ekini alıp qoyıp edik, soǵan qorqa beredi. O, qorqmasa ǵoy, Rasul. Go. Bilmeymen, qorqatın sizler. Go, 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 kettik. Ne ǵoy, Ádil, sarmaya. Videolarmen tursın ba? Tasta, tasta, bıtarjenen tasta. Tasta. Перебот de júrshi, перебот de júrshi. Awa, men ersimen. Ádil sol bayaǵı. Bir minut. 10 sekund задержка. Ne alıp beresiń, kózlerime oynashı. 17 kilo. Al, Feri, ayt. Так, уже bizde. Enkes, Ruslan bot deydi. Ha, mına úyde adam bar. Mına úyde, mına úyde. Так, Mzeit Rich, Nok, Donater. Barlıǵı oyında bizde. Kesh tez. Kóterdi maǵan. Biraz ótip atır. Ótpeydi, ótpeydi. Úshinshi karta. Хорош. Nozı bar. Хорош. Taǵı birew bar. Thank you. Ay, bereketti. Хорош. Аптечка, аптечка. Ana, hesh zat joq ǵoy. Mende аптечка bar ma? Jaqtan bolsın. Так, jigitler, bizde oyın baslandı. Да, Liko уже. Kill ámelge asırdı. Так, bizde kill. Kill, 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 уже kill. Да хуя. Как 77, Smoker. Eki игрок. Bizlerle Ilham menen Terror. Minus. Aha, Nókiste игрокlar bar. 13-37 игрокlar aktiv jaylasqan. Loot jıynaw ushın. 95 eSport, MR da bar. Ya, fight tolıq komanda sostavı menen, jigitler. Fightqa kirisiwi múmkin. 95 penen. MR, Hero da bar. Magazin betke ótken qarap. Jaqın jerinde FS, bul jerde Общагada. Jaqsı ornalasıp alǵan qarapayım Qarekeń shelterde. Да, Isko, Nilonka, Miltada. Exat, 12201 игрокı. Bári ózi, házirde komandalasları menen birge. Так, 13, oy, aha, Lipovkada. Да, Turan Boys, házirde analar menen birge. Novorepniyda jaylasqan. Donater, Viktor Rich, Gostro. Так. Ferm. Maga, eń tez игрокı. Qolımda дробаш penen júrgen kalashtıń oǵı. 416 bar adam dedi. 416 bilen AKM bar adam. Qalay? Tolıq jaqsı tur ǵoy. Endi adam. Asıqpa, ketti. Asıqpa, ketti. Asıqpa. Knock bolsa сразу ketip qalasıń. Aldında. Watch out! Watch out! Чё за? Qanday húrmet bar? Aliko. Ar jaqqa shıǵıp kettim ǵoy. Maqtap almaydı ózleri. Metka ber, metka сразу. Watch out! Áne, metka qoyıldı. Да, Uluǵbek. Sol qashıp ketken ba? Jaga, Strah, Roni. Házirde Roni minus. Degen menen, hár qanday igrokımız oyın táǵdirin sheship salıw kúshine iye. Jan, taǵı bola ma? Да, boladı, jigitler. Sizler qáleseńizler, sizler qollap otırsańızlar, до конца, jigitler. Sol ushın jaqınlarıńızdı, doslarıńızdı shaqıra berseńizler boladı. Bul jerde, usı jerde, jigitler. Keliń, qosılıń bizge. Var Smoker. Uluǵbek. Melu, pıshıǵıńdı al, Melu. Бля, mırıldadı mına. Oy, atıp atır. Да, granata qalay kiriwde? A77 tárepinen. Qoy, qayta qoy, qayta qoy. Jaqsı. Ózińdi bas de. Izge shıǵayıq. Atıń suwǵa qara, suwǵa, suwǵa qara. Uluǵbek. Toǵa jaqın. Да, aldınǵı oyınımızda, finalnıy raundta birinshi hám ekinshi orın alǵan komandalarımız toqnasıwı, revansh alıwǵa boladı. Лишний besti gol joqqa jıynay bergen. Да, Egze Strah házirde minus. Именно состав, jigitler. Aldınǵı oyınımızda eń aqırında eki komanda kúshler teń bolıp qalıp edi. Házirde hám kúshler teń. Korrekto, нормально tur, áne. Smoker, A77. Ilham, Terror minus. Jaga. Házirde keliwde. Strah minus. Uluǵbek. Jaqın keliwde. Tap qasıńa usı gezde mırıldadı-aw mınaw. Kelesiz be, kelmeysiz be? Melu, loot joq. Oy, uy. Ólip qalma. Tars etti ǵoy. Rasul, qasında barshı, kómek. Да, biz kútken edik, biz bilgen edik. MR menen 95 komandasınıń toqnasıwı. Bizde уже eki minut. Да, MR full minus, 95 region. Tórtkúl rayonı jigitlerinen. Úsh kill Sherden. Sher ol jerde ózin kórsetti, sherligin kórsetti. Key, bir kill. Eki komanda esabında tórt kill. Jaqsı. Legend. Timur, Taplo, Raska. AWM bar ma? AWM bar. Да, tórt игрок. Jeti komanda 54 игрок. Давай ber, давай ber. Да, júdá komandalıq oyın bolıp atırıptı bizlerde. Ekinshi arjan qanday? Bizlerdiń kiberruhlarımızda MR Gusto. Да, komandasların kútiwde. Shıǵıń, давай. Kettik, fight qılıwımız kerek dep tur ǵoy. Oyınshı 37. Quwanır. Mına qashıp ketti, qaytıp. War Smoker. Átteń, full minus уже. Ózbek tárepinen. Да, FS ta tolıq. Qarapayım Pariking de tolıq házirde. Aha. Аптека bershi. Barma. No, thank you. Seza. Ya, jan joq. Ne jańalıq? Nilu, Nilu, jigitler, eń ishinde. Házirde birinshi orında otırıptı kill boyınsha. Да. Bul hesh qayaqtan shıqqanın bilmeysiz. Úyge kireyik, úyge shegineyik. Так, Nilu de úsh kill. Thank you. Ne bershi, dem bershi. Ózgeris bar. Qızlarımızda ósiw bar. Formaǵa qaytıwda. Да, Aks Akatsukiǵa qarsı. Yama Frontiers. Nilo, Zaksa, Siyasa, Iska. I got supplies. Magazinge barıp kim bar, menmen baratın. 16 komanda. 51 игрок. Bomba oyın. Viktor. Garjagenskiy. Qarakeńshe. Qarakeń komandaları menen birge Prak. Marked a location. Ósiwde игрокlarımız. Turan Boys qanday háreket penen kirip barıwda. Да, 13 спот игрок, Aura, qız bala игрокımız. Ájel, Prince, Ájel de. 13 игрокlar da bar. Jan jaqtan bolǵan komanda. Turan Boysqa qarsı Ájel jetip kele aldı. Prince de keldi. Да, Turan Boys házirde joǵaltılar, noklar bar. Да, Ájel tárepten движение уже. Doni jalǵız. Да, Nala. Eki komanda hám qız bala игрокlarımız bar, jigitler. Ol házirde forma qaytıwda. Sebebi top игрокlarımızdıń biri edi. Nok! Ájel. Aha, minus. Doni. Turan Boys игрока. Kóremiz, да, náwbettegi noklar bar ma? Doni tárepinen. Да, qarsı komandalarımız, jigitler. Подарки emes. Prince, Ájel. Aura. Ya, magazin joq, hesh zat joq. Ex, átteń, Doni, nok. Nala. Jaqsı zajimler. Qoysań, Beko, qoysań, Beko. Давай, jigitler, bárshe layk basıp otıramız, qollap otıramız. Bul ózimizdiń Qaraqalpaq kibersport kanalı. I got supplies. Bul jerde ózimizdiń, jigitler, jan kúydirip atırǵan, ósiwden toqtamay atqan kibersportsmenlerimiz. Legendalarımız. Как Exist Crack. Qarapayım Qareken игрокların kútiwde. Bul jerge Quralbay, lider. Gonzo и Jagasтрах. Ne isteydi? Egza против, Qarapayım Qareken. Oybay, zonaǵa alıp kete ǵoy meni. Oy, oy, zonaǵa qara. Ay, keteyik, Beka. Ákeniń aldına otırasań. Beka, otırasań ba? Jaga. Liderdi nok qılıwda. Bolsayshı endi. Házir aptechka bar, qoyıp. Apteka joq, irip ketemiz házir. Да, Gonzo nok qılıwǵa jaqın edi. Degen menen, nok emes. Уже восстановление. Qayta tikleniw aldında. Gonza. Quralbay. Qarap turmasa kerek. Komandası. Minus bolıp aldında. Oy, ayday qoyıńızshı, men ólip baratırman, joq. Da, Leydnikulda. Janıń tolıp tur ǵoy ele. Onı aqlaw kerek. 14 komanda, 42 igrok. Da, qalǵan igroklarımız sanına qaraytın bolsaq, komandalıq oyın bolıp otırıptı. Da, Quralbay. Уже biz kútken juwaptı bere aldı. Jaga ǵana qaldı bul jaqta. Mashın boladı mınalarda. Qarapayım Xarikenge. Moppa, lider. Da, turǵıza aldı. Jaga. Bul házirde sarı komanda jigitler kórip turǵan 14-komandaǵa saldıń oyınımızda top bir alǵan komanda. Mına jerde mashın bar eken ǵoy, ana jerde mashın bar eken ǵoy. Marked a location. Marked a location. Eki adam barıp qoydı. Da, Jaka ańsatlıqsha berip beretin igrok uqsamaydı. Josa oq joq. Da, уже oqlandı. Magazin oqlanbaǵan eken. Da, Jaga. Quralbay. Minus. Qarapayım Qarekeń házirde bul faytta jeńiske eristi. Al, kelesi faytlardı kóremiz. Davay, jigitler, qollap otıramız. Gusto. Joza, neni baqlawda? 13:37 eSport igrokları. Házirde eki kill, da, уже eki nok bolǵan edi, degenmen tiklenip ala aldı komanda. Rich, noob. Da, qalay jaylasqan kórdińler. Okey, igrokımız bárin baqlawda. Donater, bul da Taplo. Áste-áste jayǵasıwda Legend penen birge. Degen menen zona bası jaqta. Daska full. Jarıp kiriwde zona ishine. Oy, mashina. Oyın ortasınan kirip tur ǵoy bul. Cheater, cheater dep quwıp ketseń, a? 95 eSport. Sher, Abu Gold, Key, Doya. Tak, úsh, tórt kill, e? Da, oyın basında kill ele saqlanıp qalǵan. Ещё minus joq komandasında. Pero i 95 King. Da. Sel sál ǵana qáteshilikke jol qoyıwı múmkin edi. Abu Gold. 95 eSport, endi awızbirshilik bar klanlarımızdıń eń aldı klanların, komandalarımızdan, klanlarımızdıń biri. Házirde jelkeme-jelke turıp birge ósip kiyatırǵan komandalarımızdıń biri. Doya, Doya, raskanı kútiwde. Kimdi kútip atqanın ózi bilmeydi, bizlerge belgili. Sol ushın biz прям raska dep qoya qoydıq. Qarsılasın kútiwde. FS kórsetti, kórsetem, jigitler. Da, bul jaqta 13 eSport igrokı, 2 X Park igroklarınan dúzilgen komanda. Aura. 13:37. Da, átteń, oq aldı. Da, ájel. 11 komanda, 33 игрок. Siyaza. Bul jerge Team of Hunters ta jetip kele aldı. Bildi fight qay jaqta bolatqanı. Da, Aura. Ne ol, jigitler? Qız gruppalarımız fightqa kirisiwi múmkin edi. Ya, Princeton Zaksı. Bul jaqta 13 komanda menen 20-komanda fightqa kirisip ketti. Ortada 13-17 igrokları bolıwına qaramastan. Ne isteydi? Team of Hunters. Eki nok. Átteń, minus FS. Siz sorap atqan FS ten. Házirde Aura. Da, bul da bolıp atqan joq. Hárekette, dvijeniede. FS ten fight. Da, nok átteń. Da. Da, full minus, Team of Hunters. FS igroklarınan. Friendly Stance. 13:37. Bas 1.4, Koka, Konor. Tak, 13:37-ten eki igrok ǵana qalıptı. Toǵız komanda, 25 igrok. Tak, jáne fight toqtawsız bizde. 95. 10 kill, killlar sanı asırıp alıptı. Da, toqtaytın túri joq, busayda 95 eSport. Da, doydan kill kóriwimiz kerek endi. Tak, segiz komanda, 22 igrok. Davay, jigitler, qollap otıramız. Tak, igroklarımızda ósiw bar. FS, Ax, 1337. Al, Jumanazar. Yaq, Jumaniyazov. Tilim Jumanazar aytıp qaldı, jigitler. Tak. Tórt komanda. Bir solo, bir full sostav. Ax igroklarına oyın aqırına shekem jetip kelgen. И duo, eki duo. Bir full squad, bir solo, eki duo, jigitler. Oyın aqırına shekem jetip kele alıptı. Al, sizlerden, jigitler, qollaw kútip alamız. Igroklarımızǵa degen. Da, 1337. Durlap kórset, bir adamda kórsete bermey, brat. Da, az ǵana pererıvta bolıp turadı, jigitler, как полностью kórsetip bere alatınday texnik jaǵınan juwap bere almayman. Qolımnan kelgenshe, jigitler. Maǵan jaǵadı degen menen, jigitler. Sizler menen birge alıp baramın. Da, Dark, FS игрока, Friendly, CS игрока. Biraq kúndegiden 2 saat burın basladı, jigitler. Búgin 9-da baslap jiberdi. Da, FS Dark, eki igrokqa qarsı. Áreń, birinshi nok, 1337 igrokları. Bizlerde bir nok bar. Full minus. Lucky tárepinen podderjka bere aldı Dark ushın waqtında. Dark jaqsılap baslap berip hám de nok bolǵan menen Lucky podderjka bere aldı komandalası. Jumaniyazov, da, bir solo, bir duo, bir full squad. Qaraqalpaqta, jigitler. Da. Al, keldi. FS igrokları qasına. Jumaniyazov, zona. Suwda. Júgiriw kerek. Davay, jas igrogımız uqsaydı. Orujiyeni al, Jumaniyazovtı qollap otıramız. Ex, hátteń minus. Házirde eki komanda. Duo против squad, jigitler. Da, FS igroklarda podarka emes, kóremiz házirde. Da, qıyın edi. Usı waqıtqa shekem segiz kill qıla alǵan bolsa hám, Dark. Da, birge tórt, birden, jigitler. Qıyın ahwalǵa túsip qaldı. Álbette, shıǵıw qıyın. Da, shıǵa almadı. Ax igroklarınan top 1. Akatsuki bizde tórt kill menen. Top. De, Elbek, Feniks, Ax, Qaraqalpaq ta i Erjan. Tórt kill. Hám de top 1. Top 2-de bolsa FS Friendly Sense igrokları. Aybergenov, nol kill, Laski, Dark Money. Da, Darktan segiz kill, komanda esabında 12 kill. Jumaniyazov, Aybekko, Aliko, Qarekeń. Tak, jigitlerimiz tórt kill menen úshinshi orındı alǵan. 1337 eSports bizde úsh kill menen. Top 4-te. Top 5-te qarapayım Qarekeń úsh kill esabı menen. Daje, Kings Power hám de 13 igroklardan dúzilgen komanda top 6-da. Jeti kill, 95 eSports, 11 kill. 95 regionda. Tak, segizinshi orında jigitlerimiz eki kill, toǵızınshı orında jigitlerimiz nol, 10-orında Team of Hunters altı kill, top Top 11de bolsa Hero komandası 0 kill. 12-orında jigitlerimiz 1 kill Gustonan, top 12de Egze 0 kill. Top 14te Egze 3 kill. Top 15te Turan Boys 1 kill. Crazy, Bekzat, Konrad. Da, Qanlıkól Kibersport KKS. Bul 2 kill Crazy Range Klubda. Top 17de Konrad Clans. Tiyamo Fante jılların dúzgen komanda. 3 kill. MR Mister komandası 0 kill, top 18de, top 19da bolsa VGTG 1 kill. 20-orında 13 Esport 0 kill. Umida Dáwlet Ruslan. Kak Ruslannan 2 kill. VCF 13 VS Kak 0 kill. Quick, NKS, No Killer Sleep. Killsiz uyıqlamaydı komanda házirde 23-orın menen sheklengen. Al, Aks Akatsuki bizde 4 kill, semen top 1. Qutlıqlaymız. FS Dark, Friendly Sense igrok 8 kill, eń kóp kill alǵan igrok. FS házirde ekinshi orın menen sheklengen edi. Bul igrokımızdıń komandası Isko 154. Eń jaqsı igrok. Aha, спасение 3. Aks Serjan Akatsuki igroka. Eń aqırı killdi alıp, komandası ushın toptı alıp bere aldı. Aks Akatsuki bizde 4 kill menen top 1di alǵan edi. Tak, jigitler, tórtinshi karta. Qalaysızlar? Желание urıp tur ma? Bar ma? Ili bootcamp? Qáne, jigitler, sizlerdiń желание kóreyik, qáne. Ne basamız? Tak, jigitler, jáne strim bolıp turıptı bizde. Kóremiz. Bizde proektte jáne bir strimer bar. Xabarıńız barlar bar, joqlar da bar xabarı. Davay, jigitler, ázizler, как, 110 qılıp, qáne, layklardı kóterip jibereyik, qáne, birge. Davay, дальше. Tórtinshi kartanı basamız. Miramar kartası. Qáleseńizler, bootcamp. Sizler ushın ǵoy barlıǵı. Sizlerdiń kanalǵa, jigitler, aktiv bolsańızlar, aktiv bolǵanlar, как, ózińizdiń ónerińizdi kórsetseńizler. Kontentke degen, jigitler, qızıǵıwıńızdı, как, kórsetseńizler. Men mınanday isteymen, mınanday qıla alaman dep, jigitler. И sol gezde, как, бесплатный reklama, как, sizlerden hesh qanday. Sebebi bul sizlerdiń kanalıńız, jigitler. Davay, jigitler. Qáne, 110 qılıp taslaymız, layklardı. Assalawma áleykum. Yodan. Так, jigitler, zat jiberemiz. Bootcamp pa или Ne jiberemiz, jigitler? Go, go, go. Farxad, как, Durdimurat, Durdi, qanday? Durdimamedov, да, zorǵa oqıdım ǵoy, jigitler. Farxad Durdimamedov, да. Казахская песня, да, go Miramar, Farxad Durdimamedov, Erangel. Да, sizler qáleseńizler, jigitler. Qay-qaysısı bolsa da. Boldı, sizler qáleseńizler. Да, так, boldı. Да, sheship jiberemiz. Miramar kartasına kelip turıppız, negizi, jigitler, plan boyınsha bilesizler, ya? Sol, jańa Ulıǵbek. Tak, jigitler. Boldı, eń aqırǵı ma, bilmeymen, usı jerge baylanıslı, jigitler. Durdi qanday? Durdi Mametov, казахский песни. Ha, zorǵa oqıǵan endi. Ne qosar ma? Super, strim kelmeydi. Raxmet. Baslay qoyıń-aw, xalıq kútip qaldı ǵoy, da, jigitler. Xalqım ózi, jigitler. Úzir sorayman bársheńizden, xalqım. Xalqın kúttiripti dalada, de. Shamurat atamız bar ǵoy. Da, jigitler. ID gaz taslaymız. Da, kúttirip otırıp bizlerge jap qoydı. Ishki Problema hám boladı, jigitler. Ne, ID? Давay, jigitler, 115 qılıp jiberemiz, ya? Da, brat, kettik. Da, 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 jigitler. Miramar, da, Miramar kartası ózimizdiń. Biraq yustım jaq, jiza. Biraq yustımız házirde по кайфу. Ózi ushın trenirovatsiya, jigitler. Hárekette bolǵan qaraqalpaq kiberruhlarımız ushın. Biraq házirde. Jaslarımızdan, qazaqtan kóretin adamlarda oyna. Brat, бля, brat, qazaqtan kóretin adamlardı da oynań. Bizde top bir boldı. Túsinbedim, казахские песни, jiza. Lobby uslamay, ya, jigitler, uslaymız. Давай, jigitler, дальше layk basayıq, qáne, движение, движение ólip qaldı, jigitler. Sizlerge ID parol taslayjaqpan, jigitler. Давай, дальше layklar basıp taslaymız. 115, jigitler. Давай 115 qılayıq, хотя бы bir layk. Bizler последний ma, brat? Mına karta. Negizi последний dep otırmız, biraq дальше basamız. Da, jigitler. Lobbide otırmız, kórip tursızlar. Давай bir layk. 115 qılamız, qáne. Qazaqta saat 1 boldı. Deymen, sol ertelew qılıń demegenim ǵoy. Qazaqstanda saat 1 boldı, biraq Rossiyada saat 10 boldı. Bılayına qarasaq, bılay, bılayına qarasaq, bılay, jigitler. Biraq qayaqta otırıptı? Qaraqalpaqstanda. Qaraqalpaqstan waqtı menen júriwge májbúrmiz, jigitler. Da, boldı. Beka. Mında, jigitler, bizde Beka. Qudalardı kútiwde házirde. 528 84 46. 528 84 46. Kiremiz. Da, jigitler, давай, reakciya, reakciya. Ózimizdiń, jigitler, qaraqalpaq kibersport ushın, давай, jigitler. Ózimizdiń qaraqalpaq ushın. Bilemiz ǵoy, qaraqalpaq dese, jigitler, любой jerde qarap otırıp ketpegen. Da. Qol ushın berip, kómegin berip ketken ǵoy, любой jerde. Da, ózimizdiń qaraqalpaqtiki ushın, jigitler. Qol ushın dep. Qalay, Prince degen men ǵoy, da, Prince. Prince, Prince dep kózge kóp túsip atır, biraq oyınıńdı eslep qala almayatpan. Taza igrok bolǵannan keyin este saqlap qalıw qıyın. Mersińa úyrenip qalǵanman ǵoy. Mersi. Tak. Da, jigitler, ID parol taslandı. Kiremiz tez, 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 tez. Давай, jigitler, 120 layk. Удачи, VIP, да. Kerek. Tak, Úmit, brat. Áwmet, брат, всегда Qaraqalpaqstan da, jigitler. Уже 40 игрок kiriwde. Да. Так, ele uyıqlamaptı ǵoy igroklarımız. Bootcamp ketip qalayın dedi ǵoy, jigitler. Да, 95 full ma? Farxat Durdımamedov. Да, boldı. Full bolsańızlar boldı. Házir kóremiz. Qaysı komanda bizge top oyınlar kórsetedi. Karaken, чё за Karaken? Karaken degeni, Qarekeń degeni ma? Yaman uqsaydı, ya. Karaken. Ya, jigitler, qoya almayman solay. Miramar. Bir tempte ketsek, ósiw boladı da. Da, boldı, mersi. Basa ber. Aldaǵı oyınlarda bolmaydı. Что там, Азиль? Kúydirip tursıń ǵoy. Má, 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 kórseteyin. Kibir degeni ma? Tak. Da, 3 minut qaldı. Почти anıqlap aytsaq, 2 minut. 2 minut full bar, jigitler, úlgeriwińizge boladı. Tak, ózi boldı ǵoy. Prince. Ya, Princ, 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 ana sen be, ana S14? Da, Ájeldiń qasındaǵı. Kópirdiń qasındaǵı. A, men basqa Princke ketip qaldı ǵoy. Kiremiz, ya? Tak, Yigmich. Animaciya, animaciya. Otın ǵoy ele. Tak, jigitler, baslaymız. Tak, tak, tak. Bir minut pa? Kim top boladı eken? Mına saat 00:25. Уже 53 игрок. Da, baslandı. Baslanıw kerek. Beka, давай. Нажимай, старт, go. Go, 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 go. Bizde oyın baslanıw kerek. Barlıǵıńız jaylasıp aldıńız ba? Da, oyın baslandı. Bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin, jigitler. Tak, kiremiz, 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 jigitler. Endi, áwmet, bárshege. 16 komanda, 53 игрок. Onda oyın qızıq bolayın turıptı. Fero, Ruslan. Kimlerde fight? USP Azatbek. Zombi. Paxa. Dan Negr. Hero Makvin. Oraz, Rasul. Zombi, Paxa. Ruslan, да. Fight. Да, Oraz kirip barıwda UZI menen. Да, teń Oraz nok. Да, NKS gruplarında bir kill уже. Birinshi fight áwmetli baslandı. Biraq ele tawsılmadı. Paxa. Hero Makvin. Bul da kútip alıw taktikası menen oynayjaq. Ruslan. Teń minus. Hero komandasında birinshi fight удачный shıqtı. Ruslan Negr tórt kill. Komanda celında hám sol. Oraz уже minus. Так, Tursınbay. Tursınbay. 14 komanda, 41 игрок. Tursınbay. Да, ele kútiwde qarsılasların. Jalǵız. Eń удобный variant sol. Kútip alǵan jaqsı. Tórt komanda, 41 игрок. Kimlerde fight? Bar, Smoker. Bul Team of Hunters игрогı. Kings Power игрокlarına qarsı. Да, Aura, Nilo, Jel, Prince. Házirden Nilo minus. Aurada движение jaqsı. Bar, Smoker. Barıwda. NR Prince, 0 kill. Oxa. Dake. Rena. Zite. Házirde 13:37. Да, tolıq bola ma degen mániske uqsaydı. Tırnaq oynap turıptı, 154, Boss Bright, Qaraqalpaqta Koko 1337. Bizde tolaq. Junkyardtan shıǵıp atırıptı. Abaylaymız. 13 komanda, 39 igrok. Qarapayım qaraytın igroklar da bar. Doğru. Abu Meda. Abu Ahumada ma? Tak. Tak, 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 jigitler. 95, 1337. Jáne bar bizde. Sher, K, Abu Gold, Aliko. Да, 95 region и против 1337. Qarsılasıw házirde. Так, jigitler. 11 komanda, 34 игрок. Qáne, fight. Так. Так, так, так. Kimler bar bizde? Okey, Hera. Strah, aha. Samir, 13, 37 igroklar. Da, qaraqalpaqta. Так. Da, kórdi, á? Qaraqalpaqta házirde 13, 37 igrok hám nok. Qulawda. Так, так, так. Ájel. Так, zonada bolıwına qaramastan, faytta. Ё-моё, jigitler. Ne bolıp ketti? Zonaǵa. Strah. Aha, sarıp kire aldı. Qarapayım Qarekeń, Gonza, Raziya, Ali. Aha. Elazaqarda 13, 37 igroka. Aha. Так, fayt kimde? Baron. Mınday. Snaypershikler. Altınshı komanda jaqsı poziciya alıptı hám de jaqsı qarsılıq kórsetiwde. Donater уже nok. Так, уже восстановление. 11 komanda, 32 igrok. Okey. Да. Так, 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 donater. Да, hámmesi jaqsı qurallardan alǵan. Pricel bar jigitlerimizde. Man. X, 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 man. Donater jáne nok. Tak, kóremiz, jigitler, eki kill. Da, zonaǵa jetip ketti. 13:37. Mine ǵoy, jigitler. 13:37 degen. Armiya ǵoy, 13:37-niń armiyası bar ǵoy bul jerde. Basqa da komandamızdıń barlıǵı bar. Eń aldı Qaraqalpaqta top degen komanda ma? Bizde. Oǵan top emes, jigitler. Bul jerde ǵoy barlıǵı, toptıń bári. Toptıń bári. Tak. Yaq, Koko asırdı jiberip qoyıwımız kerek. Bul jerde Aura. Qız bala grupamızda. Qalay oynaǵan? Bir baha beresizler. Barsa baradı, biraq qashpaydı. Aura ashıqsha. Kel dep tur ǵoy, kel dep aytıp. Bir komanda, 31 igrok. Komandalar azayıwı. Ulıwma azayıwı joq komandalarda. Igrok azayıp atır, azayıp atır, komanda azayıp atqan joq, jigitler. Komandası ushın aqırına shekem dep tur ǵoy. Qaraqalpaqta, aha. Komandalaslar 154. Koko. Koko menen Aura ele tiresiwde. Prince komandalası Anuak. Ashil turǵızdı. Alibek, Alibek. Full. Obek. Trах. Nuak. Da, 13:37. Joqarıda. Da, afganskiy stilda. Jaylasıp otır ǵoy mashinaǵa. Da, keldi al. 13:37, ves egze. Da. Minus egze. Da. Nok bar, 13:37 degen menen tolıqlay turǵızıp alǵan waqıt bar. Erangel qılıń, brat. Erangel, sizler oynayman deseńizler, bola beredi, jigitler. Da, Kings Power. Kelesi faytqa ótiwde dawamlı. Da, уже qorshaw boldı da, úsh igrok. Prince. Bir kraydı уже jigitler. Qız bala igrogımızǵa ózi tapsırıp qoyıptı, mine, kórdińler ǵoy. Как óz wazıypasın atqarıwda Auranıń ózi de jigitler. Túsinedi. Kartada qalay jaylasqanın kórdińler. Prince. Ájel. Da, уже jaqın faytqa. Full. Prince Ájel keliwde. Bul jerde 95 full, Aybek 595. Shırań joq. Davay. Segiz komanda. Da, Donater уже juwap qaytara aldı ma ne? Donater. Qutırdı, jigitler. Da, keyingi nok уже Donater. Bir qansha nok qalıp taslay aldı. Da, Prince. Yo-moyo, jigitler, bul jaqta faytten keship qalıppız ǵoy. Hero. Ruslan ǵana qaldı. Hero komandasına. 95-ke qarsı Key. Bunda sher, поддержка. Там. Меч. Да. Rich, донатер, ну. Okey, да, full frag. Bes komanda, 18 игрок. Да, texnichniy bul jerge ne jetip kele alıptı? Qarapayım Qarekeń, Jako, Gonzo, Ali, Razi. Да, Jako. Yaq, Aliko. Yar, Aliko. Mına nubtı maqul alıptı da degen menen qasında turǵan auranı bayqamay qaldı. Al bul jerge 95 esportta jetip keldi. Aura nok. Paydalana aldı. Kelgen poziciyasınan 95 esport igroklar. Andeskalar. Ózbek nomer 1 joq pa shıǵar, Axat, Axmad Raximov. Sher, okey. Ya, bul jaqta jáne olarǵa podarka bar. Podarka ústine podarka. Tıǵılıp atıptı bizde. Birinshisi ózi. Okey. Donater, Rich. Да, ele de bir jaq qansha igroklarımız emes bolsa hám, statistika sonı aytıp otırıptı. Komandalıq oyın házirde. Sıylasıqlı oynap otırǵan komandalarımız, tak, solar ǵana jetpey otırıptı. Oyın aqırına shekem. Tak. Nok. Jaqsı, jeńler. Barlıǵı bizde. Birinshi qanday zajim kórdik. Bir tochka. Maqset emes. Aliko. Úsh komanda, jeti igrok. Prince. Jalǵız. Bunda 95 igroklarda úsh igrok. Bir. I qarapayım Qarekeń. Mına jetip kele alıptı bul jerge. Usımızda. Ali hám de Gonza. Da. Ali tárepinen Prince уже. Minus. Okey, Gonzonı qulıda. Úshke bir jaǵday. Ali. Qarapayım Qarekeń, Viz 95 region. Da, minus. 95, házirde top 1, Abugod, Key, Aliko, Sher. Tak, komanda esabında 13 kill. Keyden bolsa 8 kill. Jaqsı. Jako, Gonzo, Razi, Ali, qarapayım Qarekeń 3 kill. Top 2-de. Top 3-te Kings Power hám de 13 esport. Tak, 6 kill. Jaman emes. Top 4-te. Nu, Rich, okey, Donator. Komanda esabında 3 kill. Top 15-te, 1 kill. 95 fulldan. Top 6-da Hero, 1 kill. Son 2-den top 7-de 13, 37 jigitleri. 5 kill. Top 8-de Temo Panthers 2 kill. Top 9-da 2 kill. Top 10-da 0, 13, 37, 05, 06, как 0. Egiza top 11-de 0 kill. Tursınay KHN 1 kill. Top 13-te 13, 37 esport 0. Top 14te Daki Reno 0. Top 15te VCF Esportlar eki kill. Nukus Kibersport как bir kill. Zombiden. 95 region Tórtkúl klan jigitler bolsa házirde top 1. 15 kill alsamen. 95ke eń kóp kill qılǵan yoq, segiz kill. Donater úsh kill, eń jaqsı игрок. И 95K komandalaslar ushın top 1 alıp ber. Qutlıqlap otırsa boladı. Da, toptı alıp bere aldı. Okey. Tak, jigitler, sizler qollap otırsańızlar boladı. Keyingi karta. Davay, jigitler, 130 layk qılıp taslaymız, ya? Qıla alamız ba? Qılsaq boladı, jigitler. 130 layk qıla alsaq, boladı keyingi karta. И потом bolmasa, и alamız, jigitler. И подписаться basıwdı umıtpaymız, ya?